Famiri, Sranan de nownow de ini wan ernstig vierde golf fu na COVID. Un ben warskow gi na pistor dati un no ben wani en, ma a de so. Èn dati na wortu fu infectioloog bigi datra Lieke Wattiez. A tyari disi kon na fesi ini wan konmakandra nanga nyunsuman. Un ben de ini na derde golf, èn dan ineens a vierde golf owktu panya kon, èn dati un kan si fu di ala dei moro nanga moro sma un e si di e abi èn kisi na COVID. Na Delta variant di e rigeri nownow de e sorgu taki e sanga gaw na COVID disi e prati, e lontu. Ini wan takimakandra nanga nyunsuman a ben hori wan pikin presentasi, dan a ben sori tu fa a situasi disi de nownow de, na wan ernstig tori. Èn den sma di de bezig, den sma no lobi fa a sani e waka te nanga now nanga na vaksinasi. Bika wan lo sma de ete di no teki na vaksinasi, di no teki a spoiti ete, fu di den sma disi e bribi ete ini den falsi info di sma e waka e prati. Dati meki a e aksi influencer, den influencer, san na wan influencer, kon broko broko a pistor dati gi unu. Dati na wan sma di kan de abi invloed, di kan de abi wan bigi achterban taki te en taki wan sani wan lo sma e arki en, wan lo sma e bribi en. Èn den sma dati lai. Na sma di kan kon tapu social media, dan skrifi wan sani, dan taki wan sani, èn dan sma e bribi en, sma e arki en. Dus den influencer di nownow de, de owktu e prati falsi nyunsu. Den sma e aksi den taki un tapu nanga pistor dati. Efu unu no wani teki a spoiti, dati a gi unu. Ma un no go taigi trawan taki den no mus teki en. Meki den sma srefi teki wan bosroiti. Maar na ede misi, amra basi sobun fu na stuurgroep COVID communicatie, datra Sunita Nanan Pandey Gopising, en e kari ala den influencer di wel de positief ini na heri pistor dati, di wel e tyari a nyunsu tapu wan richtig fasi, taki un e yere tan motiveri sma fu den go teki na COVID-19 vaksinasi. Je hebt natuurlijk influencers die positief kunnen beïnvloeden en de influencers die negatief beïnvloeden. Wij zijn van plan om met iedereen in dialoog te gaan op een gelijkwaardig niveau. Omdat iedereen zijn eigen beliefs heeft, zijn eigen geloof. En natuurlijk, we moeten iedereen zijn eigen waarde laten. Maar we gaan wel de influencers die positief kunnen beïnvloeden, gaan we ook goed inzetten om ons te helpen bij het communicatiegebeuren. Dus dat is dan wat voor wat betreft de influencers. Matai Samuel, dati na a yongu boi di leki fosuwan ben kisi na okasi fu teki a vaccin, a Pfizer vaccin, teki en spoiti. Un ben tyari a yonkman disi kba, ma un ben wani sabi taki fa a sani waka nanga en. Bika en ben taki a meki sma gi en deskundig info. A arki bun èn dan a teki a bosroiti fu vaksineer. Èn dati na wan prenspari tori di a du, bika en wani libi en libi baka. A wani tyele baka de makandra nanga ala sma, gi wan sma wan brasa dape, sidon nanga tra sma. Ma baka wan wiki, dan COVID Journaal aksi en taki, ma fa yu e firi? Èn san na den sani di yu meki mee? Un taki nanga en, ma owktu san a du, na fu aksi den yonguwan di abi a sem leeftijd fu en, fu teki a spoiti e sanga gaw. Dat klopt, ik ben nu bijna anderhalve week geleden gevaccineerd. De enige bijwerkingen die ik heb gehad, behalve dat mijn arm een beetje warm was vlak na de prik, was dat ik anderhalve dag na de prik een beetje pijn begon te voelen. Maar dat was op een schaal van 1 tot 10, ongeveer een 2,5 en dat heeft maar een paar dagen aangehouden. Verder geen bijwerkingen. Aan iedereen tussen 12 en 18 jaar die zich nog niet heeft laten vaccineren, maar wel in de gelegenheid is dat te doen, zou ik een hele sterke aanrader geven om je te laten vaccineren. Omdat je dus niet alleen jezelf daarin aan het beschermen bent, maar ook de anderen om je heen. Het heeft heel veel voordelen. We kunnen dan binnenkort zonder mondkap bijeenkomen. We kunnen weer feestjes geven, terwijl het allemaal veilig is. We kunnen van die lockdowns af. Dus overweeg het. En zijn er nog vragen, heb je nog twijfels, dan mag je altijd een berichtje sturen naar het COVID-journaal. En dan probeer ik daar antwoord op te geven. Yes, samen komen we er doorheen. Na ini a partijcentrum fu ABOP na Latour difrenti sma teki den vaksinasi. Disi ben de fu Namku sma, Marron gemeenschap sma, brada nanga sisa fu wi drape, di eigenlijk prakseri a tori go, prakseri a tori kon, èn den taki wi e yere, a ten doro now fu teki a vaksinasi. Na grupu disi, sabi taki a sani de prenspari fu teki a covid vaccinatie disi, bika un doro ini a vierde golf, pe na delta variant e rigeri srefsrefi. Covid-19 journaal ben dape, èn wi o tyari unu fu meki un si fa a sani ben de. Dus in principe, efu yu arki san den man e leg uit, den man taki efu yu teki a vaccinatie èn yu besmet, dan kon taki a siki no hebi so, so taki yu go ini ICU of so. Dus daarom voor alle zekerheid, dus na mi teki a spuiti. Èn disi mi si leki a vaccinatie. Disi a vaccinatie kon bij. Leki den wan san un ben kisi a fesi kba, disi un no ben kisi en ete, un e kisi en bij. Dus mi feni en van plan mooi taki mi kan go teki en. Fu mi kan go doro, omdat mi no sabi dresi. Datra no e, baka Gado na datra. Want datra hori mi a libi te now fa mi de. Dus mi e bribi taki na wan sani den man e tyari kon fu kon sani de, na den man teki a leri, na den man leki a aids afu, efu den man taki na dati, mi e feni taki na dati. Dus eigenlijk, den sma no abi a informatie of, kon taki, den sma no abi a juiste informatie. En bepaalde e go bewust fu verspreid leugens, yu sabi. Dus mi e feni en erg taki den sma san sabi, dus den wan san sabi moro betre, dan toch den man e taki negatief over a vaccinatie gebeuren. Dus dat mi e feni wel een beetje negatief. Yu kan prakseri taki yu no lobi en, ma no go kori a trawan san de van plan fu go teki, a kon teki wan advies, san yu no kori en. Omdat efu yu taigi en dati yu e kori a sma, dati a no tru. Mi feni en nodig fu roep sma op taki a de fanowdu fu teki a vaccinatie gi yu eigen veiligheid in eerste instantie. Nanga gi, yu kan taki gi a kondre ook tu, gi den verpleegster, ala man binnen a gezondheidszorg, taki den man kan abi en pikinso moro lekti. Efu sma no e go ini coma nanga den wan dati, want tide nog mi e volg wan bericht taki un no abi den man san mus yepi ini den ziekenhuis, taki un no abi nofo ini a kondre, dus un yepi den sma meki a sani pikin moro lekti. Yu no mus go luku a sani politiek wise, luku en Surinamers, so yu mus luku en. No wan sma no e aksi siki, no wan sma no e aksi neks. Yu no mus dede om a siki, dati dresi fende. Dati na a moro bun boskopu san mi kan gi wan trawan leki misrefi san teki a initiatief now taki mi o du a sani dati. En ik heb het gedaan, kijk wat hier. Mi kan taigi ala den Hindustani brada fu mi taki un kan teki a spoiti, un tyari wan moi ba. Sabi moi ba te. Dus efu yu teki en, problem no hai. Dan yu no go kisi no wan problem nanga no wan corona sani moro, dan yu kan waka dadelijk zonder masker efu ala sma teki. Dati mi e wens ala trawan fu kan du dati, fu meki ala un man frei, taki un kan waka frei tapu strati baka leki fa un ben gwenti fosi. Ala sma san e luku now a taki disi, mi e begi unu, un go teki a vaccinatie. Te yu no teki a vaccinatie, yu no sabi sortu probleem yu e roep af fu kon na yu tapu. 2 jaar geleden, mi don 8 dei of 8 neti ini at'oso met longontsteking. En ik wens het mijn ergste vijanden niet toe. Want te longontsteking teki yu, a pen san yu e firi, en ik heb die pijn gevoeld. En ik heb op het punt gestaan fu kari mi vrouw nanga den pikin kon taki, ei, yere no, a testament de na Tweede Kamer, kijk naar onder de kussens of noem maar op. Want die pijn is ondraaglijk. Ma koloku den man ben abi morfine, dan den man spoiti mi nanga morfine, waardoor ik de pijn kon overleven. Want te yu abi long, wan sani na yu long, en a siki disi, a virus disi, efu a no kiri yu, dan a e libi yu met een beschadigde long. En je hebt je longen nodig om te kunnen ademhalen. Wij ala leisi te yu haal adem, yu e firi pen. Kan je zeggen van, oké, ik ga niet meer ademhalen, want ik voel pijn? Nee. Dus dat wil zeggen dat eenmaal 24, efu yu no luku, yu no man sribi van de pijn. En waar is dit allemaal nou voor nodig? Yu abi wan mogelijkheid, je bent in feite, yu abi wan privilege taki yu kan go teki vaccin. Want er zijn voldoende landen in Afrika en zelfs in het Caribisch gebied, in Midden-Amerika, waar mensen deze faciliteit niet hebben. En ze zouden moord plegen om deze faciliteit binnen te halen. Ze hebben het niet. En yu leki Srananman abi a mogelijkheid fu go teki a vaccin, dan yu o taki yu no go teki en, wat heb je in je hoofd? No meki grap, yere. So. Famiri, directeur Rakesh Gayadhar Sukul fu Gezondheidsaffaires ini wan takimakandra nanga nyunsuman ete wan leisi taki dati a de prenspari tak' un alamala teki un eigi frantwortu. A tori disi na un eigi frantwortu tori. A no didon na den maatregel fu granlanti. Nono. Unu leki libimakandra mus sabi taki ala ten, ten na ten, un e luku den mohana regel, un e volg den op, un e wasi un anu, un e hori afstand, un e weri un mondkap. Diferenti nyunsuman ben e aksi directeur fa a didon nanga den maatregel, bikasi di un yere tak' den cijfer e panya densrefi now, dan ala sma prakseri tak' dan den maatregel o verscherp. We directeur ferteri taki granlanti e luku a tori fini. Ala dei granlanti e check den cijfer. Èn efu un si tak' a sani e go so, ala dei a sani e go so doro, dan den maatregel o verscherp. Dus mi denki taki a didon na unu. Famiri, efu un wani libi baka leki fa un ben gwenti, pe un e sidon gezellig nanga unsrefi, bron wan pikin tori, miti nanga unsrefi, socialize leki fa un e kari en, wan sani nomo de fu du. Wan sani. Èn dati na fu teki a spoiti. Vaccineer yusrefi. Mi no sa weri fu tan motiveer unu. Mi sabi tak' tra sma e weri kba, den sma e prakseri tak' ma winsi omeni yu e taki nanga den sma, den sma no e arki, luku fa omeni sma e siki. Nono. Mi sa tan motiveer, mi sa tan go doro, bikasi mi sabi tak' nanga a nyunsu disi fu tide, tenminste wan sma mi feni di o go vaccineer. Èn efu a wan dati go, a o hari trawan. Dus na dati un mus du. Kon un taki nanga unsrefi, kon un motiveer unsrefi, ma kon un teki un eigi frantwortu owktu èn un hori unsrefi na den mohana maatregel. Dan un sabi taki a siki disi no e prati go moro fara. Un o rem en leki dya. Te wan tra leisi. Hey guys, so I don't have a lot of energy for talking, so I'm gonna try to make this quick. I'm gonna be taking a couple breaks. So, just to follow up again, like I said in my other videos, I did not get vaccinated. I'm not anti-vax. I was just trying to do my research. I was scared, and I wanted me and my family to all do it at the same time. And as I'm sure you guys know, it's hard to get everyone to agree on something if people feel differently. So I do think it was a mistake. I shouldn't have waited. I think if you are even 70% sure that you want the vaccine, go get it. Don't wait. Go get it. Because hopefully, if you get it, then you won't end up in the hospital like me, okay? Now again, it's not saying that you'll not get COVID. It's just a layer of protection so that hopefully it's not as severe if you come into contact. I'm not a doctor, I am not a medical professional in the least, but as someone going through it, okay, a couple of things that I think truly have helped me and that the doctors here have kind of confirmed are good for you. You want to try to give your immune system as much of a boost as possible, okay? So if you haven't already started taking vitamin D, zinc, vitamin C, start taking those because that helps build your immune system. Also, movement is key. If you end up sick, if you start feeling fever, you know,